Nan dam ṭha hna maw? March 25 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanlei kan ruah ding pawl he Min Aung Hlaing nih 2025 kum dongh lei ah thimnak tuah a tim ṭhan kong he pehtlai in Naypyidaw meeting ah chimmi kan langhter ṭhan lai. Cun Falam dirhmun le Hakha ah thawngpang ṭha kan theimi kong pawl zong kha ka van langhter chih lai. Cun ZRA nih Mizo hawl in siseh, Mizo media nih maw ZRA chimmi an chim a si lo le ZRA in dah an fial hna ti cu ka thei lo. CNA ralkap, CNF panga meithal an tlaih an tlaih hna Bangladesh ram ah sipuazi tuah ding le meithal zuar ding ah a kalmi an tlaih hna timi thawngpang lengmi kha ka van langhter chih lai. Fianternak ka van tuah lai cun Kankaw khuapi le Chinram ah a pehtlaihnak hmunpi sac ralhrang nih sakhan an chiah ṭhan kong zong kha ka van chim chih lai i Pakoko Pakan kahdohnak ah sercem tel in sac ralhrang tam an thihnak kong zong kha tuzaan lei ka van langhter lai. Teinak lei in kan panh thluahmah ko timi zong kha tuzaan lei ka van langhter chih lai. Cun thawngpang dang tete zong a herh ning kan ruah ṭhan hna lai i thawngpang chung kan luh hlan ah Ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein Chinram thawngpang theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hin subscribe na tuah ve. Subscribe na tuah tuah kan fialnak hna ruang cu subscribe na tuah cu na phone ah khan YouTube ah ka chia bakin notification a cuang lai i na hmet lai i na zoh khawh peng lai. Mah ruangah khan subscribe tuah kan fialnak hna kha si timi ka biahmaiṭhi phun ah va chim chih zong ka duh. Ok, sia cu thawngpang chung ka lut hna lai i pakhatnak ah ZRA ZRO a timi Atu lio Chin damiah kan ti ko hna la cu Myohlan do loin CNA, CNF a do cuahmah mi le CNF, CNA hin tu lawng ah a domi a si lo. Atu tu lawng he a doh. Cu hlan ah ra domi CNDF zong ra do hna. Eh, sorry, Hualngo ram zong ra do hna. Cun PDF Zoland Chin Brotherhood zong buainak an rak ngei cang. Chin Brotherhood chung a telmi he ZRA he. Yeah, atu Chin damiah Chin damiah cu CNA, CNFA an si tiin atu Mizo media cheukhat nih ZRA hna hruaitu biachim kong he pehtlai in media an langhter cang i an chim cang. Zeidah si ti ahcun nai ah Bangladesh border kan ti ko la cu Kawlram le Chinram Kawlram le India ramri karlak ah minung panga an ra tlaih hna. Mah chungah CNFA an i tel tiah thawngthanh Mirang Mirang holh in Mirang ca in le Kawl ca in siseh Mizo ca in siseh hmundang kaa dang an ṭial. Mah kong he pehtlai in Pu Ṭhat sinah biahalnak an tuah te Pu Ṭhat nih kanmah CNFA an i tel lo tiah hrifiahnak a rak tuah ve. Mah kha tutiang ZRA nih online chung an langhter peng i zeitindah langhter ti ahcun CNFA minung panga an tlaih hna i Bangladesh ram ah Bangladesh ramri ah meithal a zuarmi an si. India palek le cozah nih an tlaih hna tiah thawng an thanh. Mah an thanh kha Mizo media cheukhat nih online chung an chim an phuan. Mipi nih an theih ko lai. Thawngpang dik lo a si. CNFA nih zeitindah ka ralkap hna hriamnam ka pek khawh hna lai i ka cawkpiak khawh hna lai i meithal kuan siseh hriamnam siseh myohlan kan do lai kan tei khawh lai tiah hmunkip kakip in meithal lak le cawk khawh ding ah a zuam cuahmah lio ah ZRA nih cun a thaw riangmang i CNFA nih Bangladesh ram ah miphun dang sinah meithal zuar in sipuai an tuah i an tlaih hna timi thawngpang an chuah. Thawngpang dik lo a si. Li thawngpang an phuanmi a si timi kha tuzaan le mipi sinah fianter ka duh. CNFA cu Hakha Thantlang lo nih an dir an dirpi cang i an support tiah thawng an thanh hoi. Hakha Thantlang lo nih CNF a dir lo. CNFA chungah telmi cu Hakha Thantlang lawng a si lo. Pengtlang kip, hmun kip, khua kip an i tel i CNFA zong Hakha Thantlang ta si lo. Chin mipi, Chinland Council aa telmi dihlak ca a si. Chinland Council aa pehtlaimi Chinmi vialte ca CNFA cu dirmi si ko. Chin, Chinland Council ta lawng si loin Chin mipi dihlak caah Chinram huap in CNF kan pa le cu an dir i CNA Chin Nation ah ca dirmi a si. Hakha Thantlang ta lawng si lo, Chinram cheukhat ca lawng si lo, Chinram dihlak caah a telmi an si, a dirmi si. CNF aa tel lomi cu Chin damiah cheukhat an si hna. Miphun dang he aa kommi, Chinmi a si lomi he aa kom le ral do ṭimi pawl khi damiah taktak cu an si ko. Mipi nan thei ko nan hngalh. Tampi kem lo chim hau lo. Ya tutan ZRA nih Hakha Thantlang lawng in CNF cu an dirpimi si tiin online chungah an aupimi le Mizo media hna nih an chimmi pawl kha lilong te a si. CNFA chungah Chinland Council ah pengtlang phu 18 an i tel. Phu 18 chungah tel lomi cu Chinram hriamtlai phu ah Chin Brotherhood le ZRA lawng an si. Chin Brotherhood le ZRA lawng Chinland Council ah tel lomi a si. A dang pengtlang na tel dih. Phu 18 na tel. Ziah Hakha Thantlang ta lawng si ahcun phu 18 cu Hakha Thantlang cu a um ṭung lo. Hakha Thantlang tham cu Khoi, Thantlang CDF tiah le Thantlang peng dihlak an si cu mu. Zophei CDF a um. Cun Hakha CDF a um le Senthang CDF a um. Hakha Thantlang ah CDF a dirmi, CDF a dirmi Thantlang, Hakha, Senthang, Zophei. Lautu, ka le ka ca va hlat deuh. Mara, ka le ca va hlat deuh. Thantlang peng si ve ko nain. A dang pawl ka ta phu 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 18 chungah phu nga cu phu nga siseh phu li siseh CC ah CC CC member an si i Thantlang peng ah Hakha peng ah Hakha khua chungah Hakha chungah a dang phu phu 12 kita a dang phu 14 kita zei phu dah an si ne? Chinland Council ah Chinland Council le CNFA cu Hakha Thantlang ta si ah Matu ah na tel, Maintain na tel, Complain na tel, Complete na tel, Matu pia na tel, Tidim na tel, Falam na tel, Hakha Thantlang ta lawng CNF a si i Chinland Council le Hakha Thantlang ta lawng a si ahcun ziah phu dang pawl cu zeitindah Chinland Council ah cun na tel ning si. ZRA pawl nih mipi sin ah li an chimmi hi anmah le mah hmanh a fiang lai lo. Li chim zong zatawk a um. Cucaah zeidah chim ka van duh ti ahcun tutan ZRA nih Chinland Council cu Chinland Council le CNFA cu Hakha Thantlang ta lawng a si timi hi zakhat ah zakhat a pal le li a chim timi kha mipi sinah fianternak ka van duh tuah ka van duh i cun nai i minung panga an tlaihmi hna kha CNFA lawngte an si i Bendalis ram ah hriamnam a zuarmi an si timi zong kha thawngpang dik lo a si i fake news a si timi kha ZRA nih an chimmi kong he pehtlai in tuzaan ah kan YouTube channel ah bia ngaimi nan dihlak sinah van langhter ka duhmi a si. Pakhatnak, pahnihnak cu Hakha ah caan saupi phone line an phimi tuzing ah an on piak ṭhan hna an an on piak ṭhan cang hna. Keimah zong nih Hakha lei mipi pehtlaihnak ka tuah hna i phone line a ṭha cang. Hakha lawlaw seh thawngpang a ṭha. Hakha khuachung kahdohnak le buainak lawlaw seh um tuk lo timi kha thawng an ka thanh khomi le an ka chim khomi si. Hakha lei ah nan chung le pehtlaih duhmi nan um ahcun phone line a ṭha. An phi ṭhan ti lai maw timi cu ka thei lo. Chun tiang tuzang lei tiang ca ṭha rih ko timi kha mipi sinah van thanh chih ka duhmi a si. Cun Falam, Falam kahdohnak hin pehzul a si. Vanlawng a ṭhing lo, pehzul a ra. An la kho rih lo. Falam kahdohnak pehzul a si. Thlacam bawm hna usih. Dirkam cio hna usih. Kan unau an si, kan thisen an si timi kha Falam kong he pehtlai in van chim chih ka duh. A pathumnak cu zeidah a si ti ahcun Min Aung Hlaing nih thimnak kalpi a timi kong he pehtlai in a tawinak in kalay amah biachim ning he pehtlai in a saupi lakah tawinak in shortcut in ka van chim lai. A ra laimi December thla chungah thimnak tuah khawh ding in huhimnak biatak tein lak a herh tiah sac ralhrang chairman Senior General Min Aung Hlaing nih nizan March 24 Naypyidaw ah tuahmi National National Planning National Planning Commission tonbiaruahnak ah a chim. Mah kong pehtlai van peh a ra laimi December thla chungah party tling nih tuah timmi democracy thimnak a tlamtlin khawhnak hna caah huhimnak ṭha te ṭha te lak le a dikmi phunglam kalpi le ramṭhen ramkulh cio ah sullam ngei tein rian kalpi a hau. Cu pinah rampi pakhat i ramkhel thazaang, chawlehnak thazaang le ralkap thazaang ṭhawnternak caah tuah dingmi rian paoh cu ralṭha tein tuah a hau, tiah Min Aung Hlaing nih a chim timi kha thawngpang kan theih. Min Aung Hlaing nih amah tein cu thimnak tuah a tim ṭhan i sorry president pek ai tim ṭhan. Atu amah te president tuah a tim ṭhan i amah tein cozah ser ai tim. A hlawhtling la lo mipi nih thiam phang hlah u. Kan det tuk cang. Min Aung Hlaing zeitluk dah kan tei cang kan det tuk cang a ralkap zeitluk dah an thi timi zong tu a tanglei ka van langhter lai i thimnak tuah timi hi ngakchia capo sai he a lo. Zong ka thlei ha lo ding khi si. Thimnak tuah zong zei pipa chuak la lo. Tlangcung hriamtlai pawl pawl zong thimnak ka tuahmi chung rak ka telpi lo rak ka dirpi o. Kahdohnak ser ti hlah tiin a chim i ramdang lei cozah sinah Myo Hlan nih tlangcung hriamtlai nih kahdohnak an ser ruangah inn le lo a rawk. Thi le hliam kan um tiah thawngthat li lawng te a si ma vialte zong khan mipi nan theih. E a hlawhtling la lo e a chambau ko lai. Nan thinphang la selaw teinak lei kan pan cio ma ko timi kha tuzang lei ah van chim chih ka duh i mah kong he pehtlai in SAC ralhrang thi le hliam kong tuzang ka van pe chap lai. Pakoko Pakhan kahdohnak ah SAC ralhrang a thimi tam ngai an um. Mewe ramṭhen Pakoku khuapi in Phakang khuapi lei ah rallam sial in a kalmi SAC ralhrang ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i sergeant pahnih tel in minung 14 an thi. Hliam a pumi an tam kong Sultan YSL PDF in ṭuanvo ngei Aung Min nih a chim tiah thawngpang kan theih. Tuchun ah mah hin cu pakhat te lawng ka van chim. A tampi thawngpang tampi a um. Mipi sin ah van langhter ding caan tampi a lak ding si caah khan tawinak ka van chim i SAC ralhrang an thi thluahmah. Amah le mah zong nizan ah na kap sual i SAC ralhrang le ralbawi te a thimi an tam hoi. Atu ti SAC ralhrang pawl hi ṭihphannak in an khat cang i ṭihnak in an khat cang. Teinak lei kan panh thluahmah ko mipi kan lungdong hna seh. Kan ralkap hna an lung aa rual i kan ralkap hna biatak te rian ral an do ṭi an ṭang ṭi i keimah timi lungthin an ngei lo i CDF chung in keimah timi lungthin an ngei lo i CNA le CDF kan la buainak um lo ahcun kan ṭhawng lai, kan tei thluahmah ko lai. Cu lawng si lo PDF le KIA, TNLA, MNDAA, AA kan la buainak um lo, tlangcung hriamtlai kan la buainak um lo ahcun mehlan kan tei thluahmah ko lai. Atu le buainak tete van um pa caah hin kan raunak a si. Chim ka van duhmi cu teinak lei kan pan thluahmah ko. Mipi nan thinphang hlah seh. SAC ralhrang tampi an ap, an zam, CDM an tuah. Mipi ralkap nih an thah thluahmah hna, an tlaih thluahmah cang hna. Timi kha van chim chih ka duh i nan thinphang hlah sehlaw nan dong dong hlah seh timi kha van chim chih ka duh. A donghnak bik ah CN, CNFA ti ko seh spokesperson a simi Salai Than nih Kangkaw khuapi le Chinram ah pehtlai ah a pehtlaimi lampi ah sac ralhrang nih sakhan an sakmi kong he pehtlai in a chimmi tampi lakah a tawinak in ka van chim lai i Mewe ramṭhen Kangkaw khuapi le Chinram a pehtlainak lampi cung i a biapi ngaimi hmunlam pali a tonnak Sokpin Omin khua ah sac ralhrangkap nih March ni 18 ni thawk in rallam an sial i bunker ṭha ngai i an sak i sakhan an chiah. Tlangram le Kawlram i pehtlaihnak motor lampi uk ṭhan an duh caah atu bantuk in an tuahmi a si, tiah CNFA chimnak nawl ngeitu Salai Than nih mipi sinah a phuan. Zeidah chim ka vun ti mah kong he pehtlai atu tan sac ralhrang nih lam sakhan an sak lampi ah hmunhma an lak ṭhannak hi a biapi ngaimi Chinram caah a si. Hakha Thantlang, Tidim Falam, Mindat Kanpetlet hmun dangdang caah chawlehnak le sipuazi tuahnak le sipuazi tuahnak lam le eidin tirawl zelnak lampi a si. Mah kong he pehtlai kan lung kan lungre thei lai selaw mipi ralkap nih herh nih an tawlrel ṭhan te ko lai. Zei bantuk zei ruang dah mah tu thil hna tuah ti ahcun Myo Aung Hlaing a chambau tak cang i chaw le va lei ka chim cang Taluk tangka na Myo Aung Hlaing a cawi cang hman cang kan ti hna kha a chambau tuk cang caah mah bantuk thil hi a tuahmi si. A rauh hlan ah mipi ralkap nih a ṭuanvo lak ṭhan te ko lai tiah ka ruah i kan lak ṭhan lai tiah ka ruah. Myo Aung Hlaing nih sipuazi tuah duh caah lampi i a chaw le mi motor kalmi pawl tax lak in tangka hal i tangka kawlnak ah hman a timh caah mah bantuk thil hi a tuah ti timi zong kha Salai Than Hning nih a tanglei ah a van langhter chih. Khakha cu a dihlak ka van rel ahcun a sau tuk lai caah kha tawinak ka van chim i Myo Aung Hlaing nih tutan dothlennak dothlennak ti tikah aana a tin hnu i a rianṭuan i zoh tikah le zoh tikah le a dirhmun zoh tikah sungzatlaknak le lungte pat a ralkap tam tuk an thi a ralkap tam tuk an sung a sung cang a hriamnam tam tuk a sung i vanlawng bom tam tuk a sung a sung cang cu lawng si loin chaw le va tam tuk dik cang caah a ralkap pawl hmanh ṭha ṭhi in tu hi lakha za pe kho ti hna lo timi thawngpang kan theih. Thla hnih thla thum dan in la khan a pek cang hna tin thawngpang kan theih. A dirhmun a chia ngai cang i sungzatlaknak le pan cu ma cang timi zong kha thawngpang kan theih i zei si poah mipi ka lung dong hlah seh dir hmun ka te rian ṭuan ṭi hna seh ṭang ṭi hna usih. A caan zat tikah Pathian innka kan on piak lai i teinak kan hmu te ko lai. Pathian ṭih bu tein le Pathian theih bu tein kar hlang cia hna usih timi zong kha chimchih ka van duh. Tuzang le kan ruah khom cuma vial siseh law thaizing zingka tu ah thawngpang thar um seh update tu kho tu ka van zuam te lai. God bless you all up here.